Den sabuik lah samo si Dongko dulu kan. Hah? Manggila den ambiak, pitih bisuak gila den ambiak. Nan barasiah lah sampiang rumah ini dulu kan. Malah samo tanak. Itu besi-besi. Itu besi-besi. Besi-besi. Kok ka malu si Dongko ko? Tak nampak eh. Biaso lah duduak-duduak di pintu ko. Hah? Tak ado nampak ka malu paja ko ko. Ah, tu nyo di dalam parak tu. Nun. Oh, Nun. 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 La ilaha illallah. Hah? Yo, bana payah mi boko yo mi yo. Hah? Asal latar belakang tu nak nyawak ko yo. Nun. Oh. Nun. Oh. Nun. Tuh, tadi bana payah bana mi boko. Nun. Hah? Ko yo harus telakak pagi aku leh, Bang. Hah? Hah? Hai, Diak. Manga macik-macik kayu mode tu? Ha? Ka malakak inun ang? Ha? Ka mambunuah inun ang? Ha? Ka nan rampok inun gitu tu ang? Ha? Dek macik-macik kayu model itu. Tak ka malakak kau dek sabana dari tadi tu. Ha? Lah dari tadi dek membo kau. Ha? Lah babusa-busa mancari membo kau dari tadi. Ndak kau jawek dek tu. Ka mambunuah inun ang yo? Ha? Ka nan rampok inun gitu. Ha? Ndak ado ka nan ambiak dari inun doh. Di bana? Ha? Urang miskin inun di ang mah. Woi Nun, dak ka manokok kau dari tadi den canak den Nun. Ha? Lah pangek den pakek-pakek membo kau yo. Ha? Ndak kau dangan den dari tadi tu. Mangko den ambiak kayu, den jaleh dek kau. Ha? Mangko den ambiak kayu untuak manggutiak kau. Ha? Den gutiak dek kau pakai tangan den, kau lain pulo kecek kau. Mangko den ambiak kayu untuak manggutiak kau tu. Mak. Ha tu, Mak. Iko dek ang ah. Ha, lah dari tadi den membo dek ang. Ha, dak didanga-danga den tu. Ha, den ambiak kayu untuak manggutiaknyo. Ha, dikecek nan pulo den ka malakak dek ang tu. Ha, kan aneh-aneh jo manusia nan siko ko dek ang ko. Oh. Amak elok-elok je lah bacarito samo inyo. Ha, harus sabar-sabar. Ang jan kurang aja, ang Yuang. Ha? Ang sabuik pulo inun bantuak ular sendok dek ang. Ha? Inun tara rambuik ang nan bantuak salang tampuo tu, beko baru tahu ang. Ha? Botak-botak awak ang beko tu. Ha, nampak dak mak tu? Ha? Banyak kecek buyuang, tu lo kecek kan. Cak kabur buyuang tu. Inun talakik bana anak si Ja tu tu. Ha? Dikecek dia inun bantuak ular sendok. Angka iyo lain-lain ajo dek konyo tu. Ha? Elok-elok mangecek, keceknyo sabanta ko dak mangecek engkau bantuak ular sendok itu. Ha? Pandangaran ko yo biar nan jauah bana ko yo. Oh, manyuruah elok-elok mangecek samo inun kiro. Inun sangko inyo mangecek inun bantuak ular sendok tu. Ko den kecek samo kau yo. Tadi den maambiak kayu tu untuak manggutiak kau, ha? Dak ko untuak malakak kau doh. Ha, dari tadi den pakek-pakek dek membo kau, ha? Dak ko dangan-dangan doh, mangko den ambiak kayu, ha, untuak manggutiak kau. Oh, ka manggutiak inun nan tadi, ha? Manga ang tu samo inun? Manggi ko nan di mudiak tu lah den ambiak, ha? Lah den sortir sado, ha? Pitih bisuak den agiah ka kau yo. Ha? Ka maminjam lemari? Tok kana dak lemari inun? Lemari inun cieknyo lah buruak lo tu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Yo bana payah ngecek samo ko yo nyo. Aden mangecek manggi ko nan di mudiak tu lah den ambiak, lah den sortir, pitih ko bisuak den agiah, ndak maminjam lemari den samo kau doh. Ko dangan talingo ko stek ko. Ha? Ko pasang talingo ko tu. Ha? Aden mangecek manggi ko lah den ambiak. Ha. Sudah maminjam lemari, minjam pitih lo itu. Tok kana dak ang sabana. Babini ang cek lai. La ilaha illallah, tok kana dek den minjam pitih samo ko den dak. Ha. Aden mangecek en, manggi kau lah den ambiak Nun, lah den sortir, pitih bisuak den agiah samo kau. Ni, samo kencong den dek kau sudah ko nyo ko. Ha, di mana payah den ngecek samo kau ko. Ambiaklah dek kau laki den nan busuak tu. Ambiaklah dek kau kaki ae babulu. Ambiaklah dek kau anak e bau sagu. Ambiaklah dek kau. He, he, he. Atu si Nun mangalun sajo cingak tu. Ko masalah salah danga lo kiro ko. Riak, apo lo tu? Aku liek do ko kiro jang. Ha, iko dek ko, lah panek den ngecek dari tadi dek ko. Ha, mangecek manggia lah lambiak dek ko. Malah den sortir. Ha, dikecek na den maminjam lemari dek ko tu. Ha, den sabuik je sakali lai dek ko. Ha, dikecek na den manyakiti samo inyo dek ko tu. Ha, jadi lah paniang den ngecek samo inyo. Tolonglah sabuik entek jah. Ang ndak pandai caro ngecek samo inyo. Ni baa caro ngecek samo inyo? Iko caro ngecek samo inyo. Inun cantik, cantik molek, manis manja. Oh, Inun cantik. Ande, ni, ni. Ah, tu dek a lo ko namo tu. Raso ka tabang Inun dek nyo, ko sabuik jo Inun cantik. Urang sado lah tahu kalau Inun tu cantik. Nyo ko sabuik-sabuik jo lah, Jah. Tahu urang sado beko kan. Ha, tambah terkenal Inun beko. Lah jaleh Inun lah memang lah cantik juo. Oh, galayak dek ko. Ha, dikecek cantik raso ka tabang lo kau dek. Kecek si Sariak tadi samo kau yo. Ha, manggi ko nan di mudiak lah diambiaknyo, lah sudah disortirnyo kecek e kan. Ha, lah sudah disortir. Sortir no, sortir lio be dek ko. Ha, donga talingo ko tek ka pindiang. Ha, lah disortirnyo, lah diambiaknyo, lah disortirnyo. Ha, piti e bisuak diagiahnyo samo kau. Lai jaleh dek kau. Oh, manyabuik manggi Inun lah diambiaknyo dek si Sariak kiro. Ha, Inun sangko tadi nyo maminjam piti dek ko tu, maminjam lemari bagai kan. Ha, Inun sangko Sariak ko ka babini cak leh. Ha, kiro manyabuik manggi Inun lah baambiak kiro. Tu mangko den kecek dek kau. Ha, katiko ketek tu jan acok bana kau mandi tabek dulu. Ha, turiak kau, ha, gadang pakak kau dek nyo. Ko mode kau jadi dek e. Ko jaleh kau. Malu Inun jadi dek nyo. Jauah bana talingo Inun kiro yo. Lah, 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 salasai tu mah. Ha, pailah leh, Diak. Ha, den ka pai lo leh. Iyo bana sasuai bana urang tu bakawan baduo kan. Ha, tahu si Jah caronyo. Ha, dek si Inun pun tadanga dek nyo ketek-ketek si Jah kan. Ha, adolah panek ngecek dari tadi dak tadanga dek nyo. Ha, tibo si Jah langsuang tahu. Cadiak si Jah tu kan.